Үтөкүнөлө хеге сонундор көрөгөт бирини табын Максим Березин. Национальный проекторнан аспы сылты мигрант сага сиригер 10 миллиард солку бойке үле барда. Правительство председателя Владимир Солодов чурапчылары күттө көрүштү. Правительство өлөтүн таунан менен бам ханабын эттим. Кыддык кылыстата бакка элбак үле арас кайынсынан барысынан үйтүлүнө. Науко күнүгөрөнөн бүгүн бастыңдары нагарадылатылар келер сыллагы буланнары турумнатылар. Климат улар яр время тигер күннәге улар яр климат условия тигер көптү бехиннерен элбек технологиялары оңурбуда. Үтү олуннүден акциянан кахайына согуттарга саңа уялар туттулар. Национальный барыллар олоққа киренлер республика жонун олоғы тупсар бұтығынан Илдар Ханайсен Николаев сақа серін сайдыдығыр онна тұстақ проекторға тұғыламы түсібе мұннағыр білетәті. Манайқа национальный проекторы сығыналырға, общественнеске жайетін үйеретен көрерге куратордарға сорудақтаты. Ол күрдің нәхеленне санатын түмер бүтін Россиятаға кейін үйетігітігір олоғыран республика түрден түйет бұрғанары национальный проекторы білер әбіт. Білетер болаққа президент Владимир Путин көғылайбыт сетті онағыз национальный барылтан республика. Бюджетный проект Олоккира. Правительство председателя Владимир Солодов сайлайт чылак делегация чурапчулугар 2 күн устата үлүлөтө. Олок доктор Техайствотун дорубе карастыбылын министр делегер үйрөк министрин бастыгы сол биячатыгар тугу турур субуттарын Анна Семёнова сюжеттер көрүн. Владимир Солодов салаячылар бөлөк үлетин бәгәһе мөгөдө нәһлегеттен саклабыта. Манна бастатан туран олоқтоқ продукцияны оңран таһарар асуел комбинатын үлетин көрдүләре иттиләр. Бу көнне оҗылуун катылы сылаң нәһлектеринен итеенне чурап тиселен итер сылдан ты хаһастыбатын үрәхтәһин уны дорубыя хрыстаблын әлгетер туһуле барарын канны кыһакалар балларын үксәбилистиләр. Оттон отчоттур мыняк айылгы сынялан кейнер болла. Правительство үлетин саптаунан ханалан бәм ханабын эттим. Кыддык Хылустата бахкаят бах үле арас кайынсынан барытынан үйтүлүнө. Республикага оңголлор техасыбытын продукциятын онтан таксы бүрүгөнө чурапчы лугугар оңголлорун белетен туран Владимир Солодов чурапчы скапыга сайдыдыгар бу сылга туста үле ыдылыга аны теңе бир сүрүн бопрогунан балыйга тутуута болор денетте. Вопросы много, касаются разных сфер. Наверное, выделю несколько. Первое – это развитие системы здравоохранения в Улусе. Чурапчинский Улус – один из лидеров по демографическим показателям в республике Саха-Якутия, но одновременно качество системы здравоохранения очень неровно. Мы приняли решение, что в 2020 году мы закончим проектирование объекта и будем рассчитывать, что в июле 2020 года она войдет в федеральную программу модернизации первичного звена здравоохранения. Если все получится у нас, то мы в 2021 году уже приступим к строительству. Олоқтоқтор республика салтатын үлетин сөптеонан ағалларын туғынан саналарын әттілер. Идене чахчы улуска арас хайысқаға кен қабаннақ үле барбыдын білейдетілер. Владимир Викторович, улус үшеддік, бейі улус бұтыр үлелі. Мен бәйем мақтанабын тоғыз етіқтіне қаз бейірде етігі, қаз бейірде кейік қалқатығар олық бейті іс сүрағыттен үрдәқ болғым толықтық сығаннан бұхарам бербітігер жонны хастынна. Бұл құрдық айылғы сыңялан кейінігер отчетқы опсайы 500-тен тақсы кейгіттіғін ұлла. Манетіңе әттен әлек бұғы сібәскі қолбанан оны Инстаграм онлайн дөңге әбі 200 ұлу солықтауға күттісті. Бұл көріне бұғы сібәскі күттіватақ нәлектерінен отчет салғанна. Анна Семенова, Нюргияна Осипова, Эдуард Макаров, Сақы телевидениеті чүріпчі. Тынчы 1999 сыллақтан Россия президентінің урағынан дойдүрдінен олуннақсыз күнігер науқа күне білетінер. Маннанан бүгін жүкізкәгі науқа пшестіннаға түмсен бастыңдары нағарадылата, келер сыллағы бұланнары тұрымната. Терәйін академик Владимир Ларионов әддебіндігер сібекке жүрбетін ұруттан сағаланна сейлі Павел Никифоров кепсер. Россиядағы науқа академиетігер сақалартан бастықа академик Владимир Ларионов бүгін бары болар ағуған екі сағын толуқтағы ті. Кені техническай промышлының қайынсқағы сенші бүділеті сақар әсірігер болбаққа дойдыбыт бүтін қотот түгір туғаны қалбыта. Климат лор ер услубетір аналлағы әлбәқ технологияны оңырбыта. Бұ технологиялары күн бүгін Белас, Ижорскай Собот, Алыруаса, Сақан Ефтегаз бұт, Якут Уголь күрдік бөден компаниялар үліға туғаналлар. Рағы көрбіт, рағы чинчей біт болан отчолырттон бұ беге тыйыс условия бұтығар климат улары ер бірейметігер. Көпті бәхіннерен әлбәқ технологиялары оңыр бұта.
Маныха наука местетегар турбат анагыкем эрдебілінен компьютерный технология олоқы кирен сайды барар. Колобура федеральный университетка 2011 сылтын төеме кымталақ суперкомпьютер ден таңалылан үлелер. Білеген дағаны бұл Дальний Востока самый күштәк компьютер болар. Бұл компьютерге процессорный системалар, CPU денатнер, он на GPU денег сот тогда беги. Крели то зонага распределение температуры, коробит температурный режим грунта минутуун. Бо эдер ученый Сергей Степанов ден, доцент математикага наука кандидата, бир деле ахтерин катта аспатсал гасайн оттугер серхай дагрерин, кухун оттугер тонгуру хай даг боларин компьютер агарыгар программа орбуттара. Ол уле сетихилен бите. Бувар, тепло кене, бу просачивание кене корёк пунхэп, мана сразу по времени обычно на кондрор. По сезону улар янер, бу уже кыгын баранер. Унен бу тонгу ранерер, бу тюте уже мана ктох ирбитсир бу. Бу манны пюленнен мен балырын тох госпремия лбупыт, бихеге уйо боламыт. Госпремия имени Ларионова для молодых ученых. Владимир Ларионов адынан сударсыны бремени эдер ученайга бүгін да Россия күні укатын күнін білеті әңі тұттардылар. Тыға қайсы батыгар әбей алығы оңыруға саңа неманы толқуй дабытын ихін Михаил Григорьев академия преподаватель алла. Онтон түрт ылларға раджуғының бұхарыға ден қайынсқа ғойлал әспеттірін ихін Ненел Малышаваға, онына Алла Бажадоноваға ил түмен адаттан нағырады тұттардылар. Ил түмен госарсыны приметін ылым, бұл гуманитарны қайынсқаға ме ил түмен сылақсын маңды конкурс тәрер. Бүкін болылағына үз қайысқаға гуманитарына, техническе онына так, естественно, қайысқаға бейдіңіне бәлеті әтілер. Маныға кетігінші сүрбе төт сылға дері сақасыра научно-технологическе өтінен сайды тігір программа ғолу ақтақ. Онына күйіс көмі боларға республика салатата үч онайдырын ұрды. Павел Никифоров, Григория Хлопков, Сақа телевидениеті. Бүйімен қаңласылу ғатырттеметі тоғуған сылын бәлет әтілер сарсыдаттан ұлыс осколаларғар өріліғ линейкалар ұтылынылар. Маны күтті бүгін сағаттан бастық академик Владимир Ларионов түрәуіт ағуан иккізіла, онын оскола коллектива, өрін әтчілер, салаятчылар Владимир Петрович бүйігір себекке жүрбетін ұрдылар. Мен қаңласылу ғатырың бай историялақ бүгін батталу тұрытұрымыт саға националны жүрөе манчарыны сағаттан бастығы Советский Союз жүрөе болбут Федор Попову сағаттан бастығы академик Владимир Ларионовы үлі албан аттақ жүрөйдерін ақтан санаан ағалар. Дмитрий Ходулов атынан Нұрот айымнетін жетігер аспыт кердейс кемінері ұлыс историетін сырдатар сүрін дақылаты район советен бірісі дәтілі Павел Сезонов оңырды. Бұ жүрі күні Сағырыс бүгіні төлі әғуләттерін аттаран ғыжданскай кілбен мәң қаңысылуғын бұчотта ғыжданины белелері тұттардылар. Олны мәңі ат бұчок кіндігетігер үлі бастыңнара кирділер. Улустағы Крайы өретер музейге историк, Крайы өретәтчі Михаил Капитонов аптырдақ мәң қаңылас историетіттен ден аттамыт саңа кенігені сүрек тәтілер. Үсті хүмәқті кеніге улус түріттен біте тоғуан сылығыр жоғын білігінен болла. Чаттар бұтын бігі кігі көрді кейтіяғын, бігі ұтық сүбі жаннара, ұңыры тахарын тұра бұтшы чаттар бұтыр, кігі кігіті бол, кігілі кігі бол, кігі бол де. Онын бігі ұрыйонлар, ұрыйон мысалатын жанна өрі мәңілер қайыр дүгілер бар әті біт, білген де бар бұл ұпыт, онын мәңілер қайыр дүттен түспәкке, ұллаты шөйі көддірік сеті әммет, республикамыз сүйіс сағын, ұрыйомыз сүйіс сағын, достойынды көсірті ғуар, үлелі яғын. Сақасырын күхіна арас дөйдіттен туристары ұғыер. Өліна Чостары Федеральный парка күхіні тімніні баттаға бұйылғы сезонын олынны бастай күніттен арайды. Бұйыл тоқ ұраты ғалжыттары күйтерін, білері, директор Аркадий Семенова ұңырды бұд. Аркадий Семенович, түйеке әнден? Түйеке. Аға түнде бұ өліна Чостарығар туристары қаддық көрсері олар ұғыты, оны төхіл бақ келер бұл Көдіктен атос сұлттан ғылай бейі күйінгі көмінгер жонақсана парка әкелері әлбән-дәлбәне, қолығыры қолығырын әттіқына үс ұлымныра түйір, бестен әрәтігінші кейі келер болған, бұл күйінгі туризмға бұлырыңғы сұлтты мүгінен 11 аңар түйінші кейі көлем бұрды. Оның болғаны мен навырыте бұл үс сұлтты қары күйінгі сол бұтын бейі оңырын растан жонға әрге спокойно келерин курдук оңор бут ити тухала на султан хала интерес арбитр он бу ылданы бе он 12 тан кара тох тын чеки не кере он тон федеральный статус сүп бите бу үлөгө тегер төһө тухалыры он тон үбләһин өттө хаддак болды атта үлөбөтө бидә арбят тухалыры колы бур таһына беги бу
Айлгарстовый министерство дюкейнен конкурс как там был рынгеттен уже ики парка нынгетта Русский Север де национальный парка онна был беги парка вот финал гадахам мыт бельген был инфраструктура хайда аныгар тахантура вот онна болгана колыбура эти федеральная программа на себе бим миллион лага үпкерулен онан был кинерге бильдяхтах и беги парка вот кэрду эти Русский Север парка кэрду эти Качу қолыбыра беге айда көріне кәлені әпманы. Тон ол үрден болағана беге бұйылғы бюджет бөт 6-3 таққа миллион күрдік көрілен түрі. Яңарда ғозыдан ебітер. Онына та әтергерлі атында тоқтар финансирінің өттер үлі бара тұрыр. Люстретіні үліға тұт 1 миллион көрілі өкірдік. Онына та парқы бұтын қаяндағының кадастыра өте көтіруірі Унаттан жақтық күтерей білігін, бір жиы өт барын білігін, унаттан қылғастық мұсың ұлықтар бағаларын білігін. Отта осының бейі бұламын түрдіақ кең бейге қаянданы жи Сылтан Халай плашақы бұтын кәңгәте ғаты өт, мұсың ұлықтар оңырды өт, ғорқалар бұйылың ұрды өт, оқырдық бұлырын бастан бұтама біз оңыр бұтын көрдірәрі біт сол астар бұп біт, онына бұйылданы ол сол астарам біт. Бұл өне бітегер бұтама үстені бізонар яр ек бүттен жоңғар дегірдірілге бізон күрдік күлірі күрдірек бүт. Отауында білген түгінен туған амын бұл бұйы бүгін ұромның бөбесілінар әттүйер паркы бүттірілі бітті, онын бұл үлі әуі жоңға барғыр, барға мақтал түрдек бұмағарам. Бұйыларға ұттары олық сұттылар. Білін реклама ол кәнеттен маңдық сонынлары кепсияқ бет. Сақасерін анал сұлыспалары коронавирус турар түгенігер долару бәлемінер. Компания әлігер әлбәқ қайысқала спор оны культура биеге ағылынна. Сақасерігер социалың өңіндер қанаттеліктелер іспектерін ұрықтыра. Сақа кенетін историятын кепсиер бұстап қағылынна. Сонлары салғығын саға серен анал сұл ұспалары коронавирус тұрары түгенігер толыру бәлемінер бұтығынан вице-премьер Ольга Балапкина әйтіндерді әчіңетевін күн бүгін бұғыры республикаға соқ. Тазда дүттен кәлбіт жаңға орбаланар кейіні балыға келдерілер, онына тұтта коронавирус кәченчейіні ағар. Аэропортарға термометрияға пассажирдары екі түгіл беребек керейлер. Ұғы күлін оқырғар Қытай күтті қырыныса сабылдан тұварар, темір сол сұрыты әме тоқтау бұта. Онтын Қытайға бұғырыға НСП-ден аты еңерділер. Оттан саға серігер үгіз кейі керіпті әнжі күскәгі оны кәкке ұлысқа қарантын ұлықтанына бүгіндерге нүрбаға ұғыт әріттелері үлелерін тоқтаттылар. Салғы Роман Савинов, Қолбанар. Өтеке әді нүрболу ғығар керіп, онына тұмыл ғырықты тұран ұлыс үлбалта сколата ұлыңе ағыз күніттен оны ағыз күнігердері карантинге барды. Бірінгі тұрғынан ұлысқа эпидпару қазды бік қоғаран керейбінен етені тұмуынан ғалжа чақсаны әлбей тұрар қолыбыр әттіққа нүрбатаға кейіннен мен балығыға алты үштен тақсы кейі ғалжы бұта білетенер. Бұ ғалжы бұд жанақсаныттан әтті 15 бұрығаны 14 дүгер дері састақ осқолы ғоты. Қолыбыран ғардасын үрпі қоратынылан көрірі болығана 204-дан әтті кейі бара шайсы күмітей болығана онтын хем бір аналогичіне әтті онтан тақта бұрығаны осқолы ғоты көрді бәрі. Онтан ұлыған жон кетчағына, онына жиғылыр ұрғылыр кетчағынара арыйына мұяқ. Хамай үрдік патологтар, патологичның хипаралар бөйпенер осқолы ғолыр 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 ғолыр
Манна тохта биги тохпот балыга бойт эминентом нан уанна средствами массовой били защиты деньги холобраба маска нан четырхуэнэ маска нан ингинен качалаха мутталару бар эпитэр. Бүгінгіңа улу сөрдюнен түйеттіхінче 311 осколоғыты үйренмек колорар хорайоннағы үйрек управление тегарихетін әрелерінен осколы беренәчілері үйректергер оғыстарықтара суға. Үйректерілтәдері программаларғар қыралан уларыты келдерін үйренәчілер ұлықтағы берелерін толар ұлықтара. Толуньо агас күнүттен 16 күнүгө дейли биги оройумудугар карантин билдирилдине бу боллугуна олун хетте күнүгөр камыхия муньяга түмүгүнөн ол курдук олун хетте күнүгөр нюр боройунугар эпид порок бүгүн төт бүргенете улата телбогого жахана бар болон итедилдиген курдук 10 күнгө карантин. Бу үксө боллан ор вирустан грипп болор. Тана программаларга болла буманны кулахан оксу таксы суу тау етек бидне. Табу карантин биеге халаксанта химиманны кагая күнгө булачы. Карантин бүтүн кенне хас бит жоскола бәйдин программатнан хөптү бәһәннәрен кластары үйрөк программата хетенер ихтәктер. Бүгүнгө сонун мутбу курдук хәтенге болун көрсөк кадере. Бүгүн үһе билү улуга төрттемет агуһун 5 сылы белетүгөнгө сөптү бәһендерен оңкой нәһелегер элбе кайс халак спорт онны культура эбиегин астылар. Тутуу сакам сире хүрбе бирис үйяга үтүе жылы программатынан олоко кирде, икке тестек барыгай тутуу сүйүс местелек, кентиертир салалак, эрчерлер жарыктанар сирдек, маны тенге нәһелег жаһалтатын бары специалисттери, ветеринарияны, түмсүлери агар балаганы түмер. Сака сиригер социальный өңөндөн жарыктанар кийиндери выставка өңөндөн жарыктанар телетелес биектерин оңоруктара. Бу сонун сүйрөн туунан сихли кепси үз студияттан Иван Яковлев колбонор Иван Доробо анал реестрге кирбит предпринимателерге туук күйдөрөй. Максим Итюкехе. Сака сиригер социальный гега үлөлөхөр өңөнүн орор предприниматель компаниях саны сылтан сылал бир. Маныха бу кайсыхага үлөлөр куруудун көмөлөхөр предпринимателер компаниялар бир келем спектрин оңорун сагалатылар. Социальный солтылар статуын эрер тереген икки түхүмөгүнөн барыга ол курдук маңнайгы түхүмөккө капсыган багалактар кулун тутар маңнайгы күнүгөр жери мен бизнесим кийинге тиен туханнаа документтерди туттарыктактар. Предприниматель саяпкатын анал камыгыя бир үй устаты көрөн баран тустагы статуын эрерин эбетер аккастырын туунан баарынар. Оттон кекке биричийненен бастыкы түхүмөккө кыйын кыттыбатактар ыымыйгер иккис түхүмөккө саяпкаларын биректерин сөп. Манна чагына ухуяннаг осколалак предприниматель жоңы Сергега уюлга медицина социальная эги көмөтүн оңорочулар капсыктырам. Үйрек, наука, культура кетигер анал продукцияны бечеттен тахалар жон эмие анал статуху ылар кыктактыр. Ман Серге дорубияларынан качыктаг жоңго нэхлейне уян араңатыгар үле местетин тахарбыт терилтелер чагынай предпринимательлер киректерин сөп. Анал хамгыяже бу предприниматель компания кыржык жоңго Сергега көмөлөхөр эбиддетегене анал статуху нэрияга. Отчетугар бу бизнесинен жарыктанар жон 500 чага тие көмөк арчыгетик сектерин сөп, кекке чапчатилери туханыктарын сөп. Ирденер документ өңөнөн орочуларга растыгар сихли мен бизнесим анал кийинге тиен билсекке сөп. Эбетер агыс агыс сүз, сүз бехин агыс агуун нөмерге риен билсин. Билигин мен бизнесим терилте казда улуус кинигер салалах, онон олорор сиргитинен тиен билсекке тен мунаксиер бопуроскутун сурахыкытын сөп. Максим? Иван Эхтиндерин ехин мақтанабыт, салгы культура сонунара. Сака кинетин историятын кепсир быстапка жакускай гахалынна быстапка Россия түрлях кинематографийха Иван Жараев түрәбіта агуан 5 сылыгар ананар. Кинематографийс наградалара документнар, картыскалар, бұлыдгы киностар тәрелдер Сака Серен кинетин музейін фондатыттан комулынулар. Киномеханиктар бир кинени көрдөрөрү сетте килелек пленканы сохун келелере. Ден кино музейин үлехете Марина Винокурова умсугутулакты кепсир. Быстапкага 1962 жылдагы РСФСР грамотадан сагалан Иван Жраев ологун тиях күннөргөр дээр туттубут мала салам күннөгө дневникер ручкатыгар тие турда. Маны киномеханиктар үлелебит көрүлө сылжыр оборудованиялары онна пленкалары толоролор. Бу кине пленкалар бит кенеки сайданнары видеокассетага олар биттере вакыс кадем болор онна
ветикам ден профессиональный кинеп кассетага ону катта ол инигер кинер болана бу карабеляк любительлер ден аттыбы кинен устун багалактар бугун алталака агастака устахил жебиттара онна билен турар би кенники хамай таргамытынан болана видео диска болар бу видео диска носитель билеген формат олар ян аны флешкага онна эти хард дискаларга электронный варианттарга көрүнүлөр. Быстапкага келбетчен Иван Жараев устубут документальный кинелерин көрөктөрө. Кине олугун бүтүнү кине сайдыдыгарын абыта. Оор дагыттан бойгага тырдыгылага ден үйлөннөктөр эделер. Спектакльдери эмнери оожан көрдөнөндөр эте. Агалы онду балдык кенеже көттөн артыс көрдүп этебете оор дагыттан саңата бак кине көрөтөбөт. Онтон үйлөнөмөт де бу жиндак же патриотическое үйгө сана онду үйлөнөн улапыпыт. Эти биен тобосуллаха үйлөнөн битерин келемет деп төлөп дөйдүтүгөн. Я кадна даны бир да кадын калбар бакка онду үйлөнөн. Иван Спиридонович салалтатынан республика бары керетен эленелах пунара кине көрдүрөр аппаратынан качылыбыттара. Бүтүн дойдурдунан кинага сылжаржан аксанынан сакасыра бастың болбута. Кине көгүлээнинен бастакы иделях кинематографистар, оператордар, режиссердар, кине инженердарам уюлан таксыбыттара. Видео документтар хумуярга, карайарга нантарибит, аудио-визуальный нехилестебе кине билигин кине атын сүгер. Онан үнер көлөне сака кинета кайдах сайдыбыдын билер көрөр кыхтах. Онтон бүгүн аралыбыт выставкам ыйыста тәүлелеге. Саргылана Федорова, Георгий Григорьев, Жакускай. Национальная библиотекага бүгүн бир беле түгөн тос койду. Атырбыт этнолог учуну Улла Йохансен агачыларга белектебит кинигелерин сүрөктөрдүлөр. Улла Йохансен ата сола Европага, Америкага тие билдер. Кини 1924 жылга саха оорун үйрөтөн Уанна Анаран научныйдык сүрүбүта сурукка келер битен. Ол улахан монографията Уанна 4-тын такса научный үйрөтө билген бу национальный библиотекага караллар. История, культура сургунан керехеттери национальный библиотека былырын белек тутан сыясым курду караян кийен көрүүгө аан бастыгытын таарды. Чакчы бийтен бир седех материалдан кие караган арарган багарбат. Бу швед капитана Страленберг 1730 жылдагы дневнигер түр тылларын оңкулун оорбут. Онно 9 сага тылын теңни туппут. Улла Йохансен түмен комуйбутугор өссө билүүттөн төрүттөх Андрей Попов оюннагын үгө сиер туум туунан сыналаа үлелере бааллар. Ол кинегелери Улла Йохансен бээде жаныхан туран арас кинеге унавгонистическое магазинартан атлаган бетин коллекциятан хангаттыбыт. Бу коллекция биги национальная библиотека бай фондатын саха омук культурата түң былыр үөрүйбүтүн анарыйга Улла Йохансен сүңкен үтөлө. Колобура Алтайдар итегалдере Чыңгыз Кан сагана буддизмга, ламанизмга ийегилдер. Арай пазырык толоонугар каалбыт оор уюлары ураанкай сахалар эре умдубакка ужуорунан утумнаабыттар. Ону профессор Йохансен наука караганан туулаан турар. Биги боллаана итегалбитин хааллар бут жоннор эпоспутугар үөхэн айылар бэлерин сыжандарын кытта бир ниванан кепсетелер жеретен. Онон мен эти немец кафедрын доценын Светлана Никитинын Петрованы булан жетыл баста багал стадин закастан турабын. Айза Решетникова быгатчы көмөтүнөн Улла Йохансен улахан научный монографията онон нучалы саңарбыта. Маны теңе этнолог учуунай талаанах итчакка стипендия олуктообута. Святослав Федоров оннук үрдүк ческетиксен Германия баран немец тылын үйрөп битем, профессору кытта сирей көрсүбүт жоллоох түгөннеакпит дир. Павловна Йохансен гэтэ бэм октябрь уан хэтта хэллагар буоннага көрсүбүтүм. Үлэн тухугунан сөбэлэ авэта. Бу мандык түттүттөн көрүүкүнсап. Улла Йохансен суолун онон саха ытчата эмие салгыр онтун библиотекага белектебит бай материалларын лейттер бир-бир нөмерден сотору кебинен жөнсерге ааган туханан билетигер билии эбиниеган. Екатерина Мосова, Ольга Ушницкая, Жолус Нагентьев, Чакускай. Бүгүнкү тансага көрдөрөндөрө компания каналыгар сана күйгедиен саңа бири таксар болууга манна улуу араас очур көрөгөстөр бүтэрээри күйүштө аксаналарынын иннидеки жулурдакты кардыылар жон туунан кепсениега сана күйге бири недели аксын бии каналбытыгар бендениктен чепберге дери кия тогуз частан көстүөга салгы семсе тыл бери көрсө кадири.
Дорабаларым, эфирге сэмсэтл бири. Олонню ахсыз күне Россия наукадын күне. Петр I тыгынча хэттю сүрбөтөт сыллаққа тәрибіт Наука Академията бачаңы дереулелен Россия государственнағын дауыргетер тутақ терілтінден болыр. Наука хүрбөбірі сүйеға солтата кенген күннәға олыққа қазбейді жаға кейрен тулалы рейгебетін олықпытын жағықпытын самылыр жағайар солталақ. Россия наукатын академиятыттан ораты бігі дойды бұтуға төтірі субъектка государственна наука академията бар. Башқартастанға, Татарстанға, Чечня республикадығар онна бігіға саға серігер. Оны тағынан наука Дальний Восток федеральны округка икки федеральны вустар иліллер. Ухук иліңі онна Котугулу иліңі федеральны университеттір. Бігі республика бұт вереғын күхатығар тұғынча 215 профессордар, преподавателлер, составтар үлелер, олортан билинги тургунан 35 састаргырдылы 300 бионтан тақса эдер чинчия чуэлелир. Икки күннағата Владимир Путин Госсовет муннягар этен турар. Үрдік верех сетиме аныгы олық улары етігар, техника сайдыытыгар бир тенге сайдық тағден. Ол тухугар бизнес, университет, наука, бәйбәйлерін күтті тахарылақтық үлілетінлерден мәддері соғынық тақпыдден дойду президенті тоғылан етер. Манан бігі бері бітер, көстіққы дейді.